Caan ṭha sunglawi kan petu Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzing hi a sau tuk lai lo tiah ruahchannak ngei u law. A sau tuk lai lo, chun cafun i rak ṭhut cu hau lai lo tiah ruahnak ka ngei. Tampi lunglawmhnak zong ka ngei ti kha chimh ka duh. Tuzing i Pathian bia ruahṭi dingah hmunkhat te ah ka duhmi cu kan hnulei zongah khan kan pastor te nih khan an rak chimh cangmi si i 13 Tesalon kuat khatnak 13 a ngan 2 13 in pakulnak tiang kha a si lai i sau tuk lem lai lo i tawi khawhnak chung khan chimh khawh kan i zuam lai i mah hi Pathian Khrihfabu Tesalon Khrihfabu hi Jesuh Khrih a thih hnu kum 50 i chuakmi Khrihfabu si. Cun Paul nih hin ca 13 a ṭial i ca 13 a ṭialmi chungah a liannganmi cauk tiin a ṭialmi hna a um i Rom in Galati tiang hi a si. Cun thawnginn cakuat ti zong i a ṭialmi a um i prison epistle an ti. Cun a si lo ahcun a dang a ṭial ṭhan rihmi cu pastoral letters or epistle an ti. Pastor Pathian rian ṭuantu sin i cakuat ti zong in au i hmun thum ah ṭhen a si. Tuchun i kan i ruahṭi dingmi hi Pastor sin i a cakuatnak i a tang i a telmi a khualtlawnnak i Khrihfabu a dirnak kong he pehtlai in a si lai i Thessalonica khua hi Alexander the Great an ti i mah pa nih cun ralbawi a ngeihmi um i Caesar an ti BC 300 hrawng ah khan mah khua hi biatak tein a rep ṭhanmi a si. Macedonia peng le Asia ram chung vialte ah hin khualian ngan a si i chawlehnak le sumdawnnak ah business ah hin a ṭha cemmi khua tiah rak ti a si. Cun hika khua ah hin Pathian nung an rak bia lo. Anmah biakmi Babylon pathian zong a um cun Persia mi hna an rak biakmi pathian zong kha a um i Pathian hi 20 leng an rak ngeih. A ngan pakhatnak kongah pastor te nih an chimh cang i cu an biaknak khuachia an biaknak ramhuai an biaknak in zumhnak i an i lehnak kong zong kha a kan cawnpiak cang. Cu bantuk siasal a biami an si i Pathian nung biatu ah an i lehnak kong zong kha kan hngalh cang i tuchun ah cun bia pali kan i theih fawinak dingah bulletin te a kan ṭial piakmi ah sermon note ṭialnak ti te kha an tuai a ṭha tuk mah kha khan nan rak ṭial lai nan hma thah khawh ko lai tiah ruahnak ka ngei. Pakhatnak ah cun kan ruahṭi dingmi cu zei a si ti ahcun Pathian bia an cohlannak kha si lai. Thesalon kuat khatnak a ngan 2 13 Pathian bia an cohlannak kha pakhatnak ah kan ruahṭi hna lai. A pahnihnak ah kan ruahṭi dingmi cu zei si ti ahcun hremnak ah fek te i an dirnak kong kha caang 14nak ah kan ruahṭi ṭhan lai. Cun a pathumnak ah cun Pathian nih a vennak an hmuhnak kong kha kan ruahṭi hna lai i they saw God's protection. A palinak ah cun thlarau mi he a ṭhawngmi pehtlaih ning fek te i an ngeihnak kong kha kan ruat ṭin ṭhan hna lai. A panganak ah cun Pathian sunparnak ca i thimmi an sinak kong kha kan ruahṭi hna lai. They were chosen for God's glory. Pathian sunparnak caah thim an sinak kha kan ruahṭi hna lai. Pali rak hmat hlah u law pakhatnak ah cun Pathian an cohlannak si caang 13nak ah si lai pahnihnak cun Pathian i vennak si lai caang 15 in 16nak kha si lai i thlarau mi he i pehtlaihnak an ngeihnak kong kha 17 in 18nak ah khan kan hmuh lai i Pathian sunparnak ca i thim an sinak kha 19 kulnak ah kan hmuh lai i Tuzing ka chimh dingmi hi 13 in pakulnak tiang kha si lai ti kha chimh hmasa ka duhmi si. Thla kan cam ta lai. Bawipa, kanmah le mah kan i theihnak nakin nangmah nih na kan theih caah na min thangṭhat ko seh. Ka sualnak, ka palhnak tampi zong Na ka ngaithiam caah na min thangṭhat ko seh. Na mi le nih an herhmi ti le rawl thlarau rawl rak kan pe ko sawh tiah na sinah zaangfah kan in hal. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Hleithumnak Thesalon kuatkhatnak dal hnih hleithumnak kha ka rel lai. Cun kan Pathian sin i kan i lawmhnak zong a dang a um rih. Mah hihi uh, hika Bible ka hmanmi nih cun mah ti tiang lawng kha ṭial i Bible leh hmasa mi le Bible ṭha deuhmi ah khan cun hitin a um. Cun Pathian sinah dong loin kan i lawmhnak bia zong chimh ding a dang a um rih a ti. Dalkhatnak ah khan lawmhnak bia a chimnak zong kha tampi kan cawn cang i kan hmuh cang i hika zawn ah hin a ti ṭhan rihmi cu Paul nih in lawmhnak bia zong chimh ding a dang a tampi rih a um rih a ti. Paul nih a lunglawmhnak muru taktak a chimhmi hi zeidah a si ti hi tuzing ah na nunnak ah na theih ding a biapi taktakmi a si. I lawmh men men khi a si lo. Kaa lawm ti sawsawh men khi a si hrimhrim lo. Paul nih a lunglawmhnak muru taktak the ground for thanksgiving A lunglawmhnak muru a hram cu zeidah si ti hi a pakhatnak ah langhter ka duhmi cu zeidah si? A rianṭuanṭi hawi sinah lunglawmhnak a chim. He thanks to fellow workers. A rianṭuanṭi hawi sinah lunglawmhnak a chim. A biapi taktakmi cu zeidah si ti ahcun Pathian rianṭuantu kanmah le kanmah lakah hin lawmhzia, lawmhnak biachimh hi a biapi taktak. Zei ruangah dah ti ahcun kanmah pakhat thawngin thil hi a tlamtling dih lo. Zumtu hmunkhat i kan i um khawm tikah hmunkhat tiah Pathian rian kan ṭuan ti tikah Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek i thluachuahnak a kan pek ti hi philh lo a ṭha. Zeidah si ka chim duh muru ti ahcun Paul nih hin ka timi kha a hmang lo. A biapi taktakmi cu upa rianṭuannak zongah keimah ti phunphai hrawnghrang i hei umter zei ngaingai le thei fawn lo. Kan Falam ṭong cun ziang ngaingai le si fawn si lo ti taro ter zet. Pathian rian kan ṭuannak ah Pathian rian ṭuantu vialte zong hi keimah pakhat lawng hi a fim cem a thiam cem, khua a ruat cem, ka tuahmi, ka timi, ka khuakhanmi, ka lairelmi ti hi Pathian rianṭuannak i sunghzatlaknak nganpi bak si. Cucaah cun Paul nih hin kan timi biafang a hmanmi hi a rianṭuanṭi hawi amah hi hruaitu sihmanhsehlaw leader sihmanhsehlaw a rianṭuanṭi hawi hi a philh hna lo hi a biapi tuk mi si. Pathian nih a kan cawisan i dirhmun ṭha deuh kan von phan ahcun kan rianṭuanṭi hawi hi cu kan philh cikcek. Mah hihi Pathian rianṭuantu hna nih kan theih awk hrimhrim a simi cu kan rianṭuanṭi hawi a simi hna kha zei bantuk dirhmun na phan ko zongah zei bantuk ca tampi na ṭial ko zongah Paul nih hin Silas, Timote a dangdang a rianṭuantu hna hi lawmhnak a chimhnak ah hin a telh zungzal. An santlaihnak zawn ah lawmhnak bia a chim zungzal. Cucaah cun nan rianṭuannak ah Pathian nan rian nan ṭuannak ah ka ti phunphai lawng te i biachim le hman hi kan i ralrin ding hi Paul i biafang hmanmi in thazaang pek pakhatnak kan duh ṭhan. Pahnihnak ah cun Pathian bia an sin i a phanh tikah Pathian bia bantukin an cohlan. Cucu Paul i a lunglawmhnak muru taktak cu si. Pathian bia thawngṭha nan sin i kan chim tikah nan sin i hrilhfiahnak kan ngeih tikah fianternak kan ngeih tikah a biapimi cu keimah ka ruahnak ahcun mah thin chim selaw keimah ka ruahnak ahcun ka duh ning ahcun hitin si sehlaw ti nangmah ruahnak kha Pathian bia na chap i na cohlan lomi khi na nunnak ah sullam pakhat hmanh a ngeihter lotu si. Pathian bia kan in chimh hna tikah ti ko selaw Pathian bia kan in chimh hna tikah ningcang bak si. Bible Pathian bia sullam bak hi nan sinah kan chim. Paul le Paul nih bia an rak chimhmi nih hin ni ah Pathian bia thawt khummi si i a palh kho lomi si nan sin i bia kan chimh tik zongah hin Pathian bia a sining tein kan chim. Cucaah mipi zong nih Thessalonika Pathian Khrihfabu hna nih an chimhmi bantuk tein an rak cohlan. Holh dang ka chim si ahcun Paul i chimhmi lengah chap ding an ngei lo. Paul i chimhmi lengah ruahnak dang an ngei lo. Paul le Paul a hawi le Paul an chimhmi lengah khan aw hitin si selaw aw hitin si selaw a ṭha deuh hnga nanmah nih cu na kan duh piak kho men. Pathian bia hi zeizong vialte cawh dih cikcek selaw mi tampi nih cun kan duh. Pathian bia hi cawh ding thil zeihmanh a um lo. A bia cu a bia ning a cohlangtu hna caah cun nun thlennak lianngan si. Pathian min thangṭhat ko seh. A bia cu a bia ning khan a sullam ning in na cohlan si ahcun na nun an thleng lai i na nun an remh lai i na nunpi khawh ko lai. Pathian bia ka nunpi khawh lo. Pastor pa sinah evangelist sinah kan va kal i Pathian bia hi ka nunpi khawh bak lo thla rak kan campiak. Nan timi ka khuaruahhar mi zei Pathian bia ning in ṭha tein nan rak cohlan lo caah a si. Pathian bia ning cohlang u law Pathian thlaici kha nan chungah a nung lai i cu nih cun dakaw lam an hruai cang hna lai cu. A cheu chum lawngin nan beu i nan lak caah hin nunpi awk zong khi nan hngal lo. Pakhat nih a chim lai, aw a si tak, pakhat nih chim, aw a si khi, a hi zong hi si khi nan ti. Zei ruang dah ti ahcun Pathian bia kha nanmah nih nan rel lo. Nanmah nih a sining kha nan nunnak nan fian lo caah nunpi ding zong um lo. Nan nunpi khawh lonak dang si lo. Zeihmanh Pathian bia kha nan chungah khan a ummi khi hi zat taktak khi si lai. Tu lio style cun phan pawh tluk khi si lai. Pathian bia nan chung ummi kan chung ummi a tlawm tuk ruangah na Khrihfa nun a hmalh lonak a muru hi a dang hi soisel ding um lo. Pathian bia na cohlannak na theihnak tlawm tuk caah a si. Mah cucu Paul nih cun Pathian bia a sining bantuk hi an cohlannak ah hin Paul a lung a lawm. Zeitindah Paul nih ti cun ka mi hna ka u le ka nau hna Pathian biatak chungah an nung i khua an sa ti lengin lawmhnak dang ka ngeihmi thil a um lo tiah Paul na ti si. Cucaah Pathian bia chung i kan nun le a bia kan cohlan i leng hin lawmhnak dang a um lo ti kha Paul nih cun a fian tuk caah Paul nih hin a lawmhnak muru a chimhnak kha si ti hi hika kan hmuh ṭhan. Pathumnak ah cun Pathian bia hmual huham ruangah lawmhnak bia Paul nih a chim. Zumtu nun dihlak ah Pathian bia nih rian a ṭuan i hmual a ngeh hmuh tikah hi Pathian biatak Pathian bia ruangah hin Paul lawmhnak bia a chim ṭhan. Pathian biatak ruangah, a bia ruangah, Bible Pathian bia ruangah voi zeizat dah lawmhnak bia na chim? Lawmhnak bia ka chim. Hi Pathian biatak hi uk 60 le uk ruk kan ngei i Pathian bia chuahka tein dotu hi a um peng ko na tein dotu hi an chuak peng chan i kip in kum fatin dotu an chuak peng asinain Pathian bia cu an nung i a ṭhawngmi si do khawh a si lo. Mah Pathian bia ruangah hin voi zeizat dah lawmhnak bia na sim? Atu cheukhat pawl hna cu community communism pawl Tuluk ram cheukhat hna ahcun tu hi Pathian bia a co rih lomi le Bible a ngei rih lomi zong tampi an um rih. Kannih cu Bible Pathian bia hi rel awk tampi kan ngei. Tuna cu Bible kan pastor te zong nih a kan lehpiak ṭhan rih. Bible dang zong kan ngei, Bible dang zong kan ngei. Cun a cheukhat pawl Mirang a thiammi nih version an ti. Bible hi ti cawk loin rel ding kan kut ah a um. Cu ko bu zongah cun Pathian bia hi lawmhnak bia kan chim bal lo. A bia hi lawmhnak bia kan chim bal lo. Cucaah Pathian bia hrimhrim ruangah lawmhnak bia chim. Zei ruang dah tiah cun huham ṭhawnnak in a khat i kha a zummi hna a cohlangmi hna nun ah rian a ṭuanmi kha Paul nih a hmuh. A caan ahcun kan palh tawnmi khamhnak ahcun Pathian rian ṭuan a si. Kan Khrihfa nun ahcun keimah te ka ṭhawnnak in ka ti pah ve hau timi hi tampi ka theihmi a um. Zeitluk in dah nan i fian lo. Minute second te hi Pathian nih nunnak in pe lo selaw nangmah te hi na nung kho lai lo. Cucaah keimah te Khrihfa nun ah cun ka colh cang ve hau timi hi cu sau a nguh bal lo. Kanmah Thiang Thlarau, Khrih Thlarau kan chung ummi a colh cang ruang hin ni tiang kan savai kan nun khawhnak si. Mah ruangah keimah te ka ti ve pah hau ka zuam ve. Khamnak zong ah hin za a za Pathian rianṭuannak si. Khrihfa nun zong ah hin za a za Thiang Thlarau lam hruainak hi zumtu nun a si. Mah hi hi na fial lo chung cu na nun re thei ding na thil a rit ding ring ding cu. Zei ruang dah zumtu tampi na thil a rih ti ahcun Khrihfa nun muru hi Thiang Thlarau si ti hi kan thei lo cu Pathian bia si ti hi kan hmang lo cu kanmah te ṭan kan lak i voi nga ṭan na lak i voi nga na fail na tlu. A hmaan ko lo maw? Hmaan e! Voi nga na zuam i voi nga na tlu. Voi hra na zuam voi hra na tlu. Asinain kan chungah nungtu Thiang Thlarau ṭhawnnak hi nangmah ah nung selaw nangmah tleng in rian ṭuan selaw Khrihfa nun hi zalong tein hahdam tein um khawh a si. Cuti ka ti tikah thathut ning ka tinak si lo. Na Khrihfa nun kha na phur a zaang ning ka tinak si. Cucu Paul i a lunglawmhnak muru a ground a hrampi cu si. A tanglei ah kan zoh ṭhan hna lai i hleilinak ah kan ruahṭi dingmi cu pahnihnak ah hremnak lakah fek tein an dirnak kong kha kan hmuh ṭhan lai. Khrihfabu thazaang Pathian Khrihfabu a peknak si. U le nau hna, Judea ram chung i a ummi Pathian Khrihfabu nun cawntu, zultu ah nan cang. An cung i a tlungmi thil bantuk nih nannih zong an tlun hnawh ve hna. Khrihfa timi le aa ṭhen kho lomi cu temhinnak hi a ṭhen kho lomi si. Kannih cu cu bantuk chan ah kan um lo ruangah hin Khrihfa nunzia zong hi kan thei lo. Khrihfa nunzia a muru cu Jesuh Khrih nun muru si caah Jesuh Khrih cu temhinnak a tuar i cross ah kan caah nunnak a pek ti cu kan fiang ko lo maw? Kan thei ko lo maw? Asinain kannih Khrihfa nun hi cu temhinnak a um lomi a nuam taktak i nun a timmi Khrihfa nun hi cu Khrihfa nun muru ah a tel kho lo ti hi chim ka duhmi si. Khrihfa nun hi a ṭhen kho lomi cu temhinnak harnak hi a ṭhen kho hrimhrim lo. Vawlei cungah kan nun chungah temhinnak le tuarnak hi Khrihfa nun ah hin a um hrimhrim. Cu kong cu Paul nih a chimh ṭhan i zultu hna sin zongah harsatnak tampi a rak tlun i Pathian Khrihfabu Thessalonika khua i a tlunnak ah thazaang peknak biafang ah Paul nih a hman ṭhanmi kan hmuh. Judea peng i unau a von laknak muru hi a dang si lo. Khrihfabu hmasa an thawh tikah Pentecost ni Khrihfabu cu a thawk tiah kan zumhmi kha a si ko. Cu a thawh tikah rau lo te ah hremnak a ot colh. Harnak in a ot colh i cucu anmah chung lila minung khan a si timi kha Paul nih a chimh. Hremnak cu khoikan a rat timi kha Paul nih hremnak ah fek tein an dir timi kong kha Paul nih a chim ah zeitindah hremnak kha khoikan dah a rat timi kha hleilinak ah chim. Kan rel hman lai B nak ah tanglei ah. Judah mi nih hremnak a kan pek bantukin nannih zong nanmah ram lila nih hremnak an in pek ve hna. Lamkaltu dal hlei sarih le dal hlei riatnak chung na zoh si ahcun Paul nih a rianṭuannak ah hnahnawhnak hremnak a pe cemtu hi midang an si lo. A unau Judah pawl an si. Jews pawl an si. Midang pi an si lo. Jews pawl an si. Cucu Paul nih simfiannak a ngei. Jews mi hna an sualnak kha Paul nih hiti hin a langhter. Panga hrawng Paul nih a langhtermi um hi tlawmpal kan van zoh colh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vailam ah an thah. Jews pawl, Judah mi pawl, Judah ti ka hman tuk lem lo nak dang si loin Judah cu pumpak min zong a si kho, miphun min zong a si kho caah i cawh a fawi te. Jews kan ti si ahcun pumpak min kha si kho lo, miphun pi aiawh si cang. Cucaah Jews ti i kan hman lengmang nak si. Bawipa Jesuh Khrih a thattu hi Jews mi an si i cucu Bible ah Paul nih a langhter i lamkaltu dal hnihnak 23 26nak zongah fiang tein Jews pawl nih Jesuh an thahnak kong kha an sual ning an ṭhat lo ning kha chimhnak pakhat kan hmuh ṭhan. Pahnihnak ah cun prophet hna a thattu an si. Prophet deu le prophet tak hi an rak um i prophet a hmaanmi le a sitmi zong kha a rak hremtu le a thattu hi anmah Jews mi thotho kha an rak si ti kha Mathai 23 29 31 nak zongah kan hmuh ṭhan. Pathumnak ah cun Paul le a hawile pawl zong kha an rianṭuannak ah hnahnawhnak an pe. Kan chim cang bantukin Paul le a hawile pawl cu Filipi ah khua an sa Filipi zongah thawng an thlak kha tuanbia zong hla kan sak kha nan theih kha thawng an thlak hremnak an pek. Cucun amah Thessalonika khua an va kal hi Khrihfabu a dir ding tan zongah hin anmah chung lila in Judah mi Jews mi sin hremnak a ra. Hremnak a ra i kha hremnak kha Paul le a hawile pawl cu thah an tim. Thah an tim ruangah a thli tein a hawile pawl he cun an chuak i Athen in Korin lei an kal. Johnson timi pa an inn i a inn i an riahnak pa kha phaisa tam lak pawl ruangah an liamter i dan an tat. Cutiang hi anmah chung lila in hremnak a um. A caan ahcun hiti i Khrihfa chung zong Khrihfa nun zong ah siseh cun Khrihfabu local church chung zong ah hin lenglei i dohnak nakin kanmah chung lila i dohnak le kanmah chung lila i Falam holh cun zuar phiarnak kan ti ding i zeitin dah kan ti lai? Rawi phiarnak rawi phiarnak hi kanmah chung lila a chuak duh ngai. Zohhmanh u law kanmah chung lila hi zat vialte minung nan ṭhu i keimah zong a ka rawi phiartu um si lo hngalh lo si tu hi. Kan pastor te zong rawi phiartu um si lo hngalh lo cun pastor te nih mah zong rawi phiar si lo hngalh lo si. Ka chim duhmi zei si ti ahcun mah chung lila hin i rawi phiarnak le hnahnawhnak hi a um ṭheo tawn ti kha lak ding cu va ṭha hnga maw? Mah kha kha tlawmpal ka von soi ta si cu. Cun an sual ning kha a chimh ṭhan rih i Pathian min an chiatter. Jews mi nih hin Pathian min chiatter. Amah Jesuh Khrih hi an hnabei ning a rat lo tikah hin Pathian min an chiatter duh paoh in bia an chim, duh paoh in khua an sa. Cun Judah mi a si lomi paohpaoh kha cu ui vok ah an chiah hna. Judah mi pawl in nunzia le anmah chung lak ihsin Farisai zong an chuak, Sadusi zong an chuak ko cu mu. Kha pawl an zia khi zoh hmanh. Fih an nun ning cu anmah phun a si lomi paohpaoh minung Gentile ui bak ah an chia. Nangmah keimah zong hi Jews mi hna lak cun ui kan si. Ui te kan si. Atu lawng hin Jerusalem lei zong Pathian thawngṭha chimtu pawl nih tampi an va chim si ko lo maw? An sikdat, an khuaruahnak, an lungput hi nangmah keimah zong uite kan si. Kan unau Mizo cheukhat pawl Israel mi kan si tiah a titu zong tampi an um cu. Bet Israel timi pawl zong kha vei ah hmun lipi ah debate kan rak tuah bal cu inn ah. Israel kan si ti kha a kalpimi kan lak ah zong a zummi zong um kho men. Na si hrimhrim lo, zum hrimhrim hlah. Makha phuah chom si. Zum hlah. Na duh si ahcun caan kan ngeih te kan chimh te hna lai. An va kal i kan thi zong aa khat, kan sam zong aa khat ti phunphai in an um i cheukhat pawl khi an va kal i an vok rawl petu hmanh an rak duh lo. An ar rawl petu hmanh an duh lo. Cheukhat pawl cu Pathian bia an hei chimh ruang an hei setsan ko lo maw? Pum hrimhrim ah Israel kan si lo, Gentile bak kan si, thin Gentile bak kan si ti hi tehte um. Vawlei cungah hin miphun phun hnih lawng. Jews le Gentile a dang um lo. Cun a ca cun Greek ti hna zong kanmah cu kan auh tawn. Cucaah kan thi hrimhrim a si lo. Cucaah Jews mi pawl caah cun nangmah ke hna ui kan si. Kha ruahnak mindset kha kan ruahnak kha Khrihfa lakah hin Khrihfa an can hnu zongah an put an ken an tincoter. Hihi Khrihfabu chung zong ah siseh, Pathian rianṭuantu lak chung zong ah siseh, miphun thinlung Pathian mi khuh dingmi kha khuh khawh lomi miphun thinlung mah miphun a si lomi mah phun a si lo deuhmi khi cu sakhi zoh i zoh tum deuh minung Pathian biatak fiang lomi an si. Jews bantuk nan si. Pathian ralchantu bantuk nan si. Kanmah lakah cu bantuk ruahnak ngeimi an si ahcun zumhnak ah Pathian bia ah tampi chambaunak na ngei timi kha chimh ṭhan hika zawn ah ka duhmi a si. Cu an sualnak cu a chim an chim i cutin Pathian mi hna cu an hrem an vuak. Sinain na theih dingmi cu a donghnak lei te kha zoh hmanh. Hleiruknak Pathian biatak chim a donh. Khamhnak petu hna ding bia kha Jentail mi cu chim hlah u a kan ti. Annih nih an sualnak cu an tam chin luaimai i atu cu Pathian thinhunnak nih khan a tlak hnawh hna. Khrihfa nun le harnak hi ṭhen khawh a si lo caah harnak hremnak lenglei in chunglei in kan ton tikah zeitindah Pathian nih zumtu a zoh timi hi a biapi taktakmi si. Kannih cu harnak temhinnak kan tuar tikah hihi a cozah pi zong in dak an rak hrem cu. Rom a cozah pi zong in an rak hrem. Nero chan lio khan an theih. Asinain Khrihfa mi nih hin lehrulhnak an tuah timi hi khoika Bible man a um. Ral an tho ve i meithal an cawk i an ṭhuat ve ti khoika hmanh a um lo. Khrihfa mi hna hremnak an inmi le an tonmi hi Khrihfa mi hna cu an tuahmi cu Bawipa cungah an thlen. Bawipa cungah an thlen i lehrulhnak cu Bawipa lehrulhnak hi a ṭha cemmi si. Mi cung i lehrulhnak a ṭha cem le a dawh cemmi cu Pathian hmunhma pek si. Hallelujah! Pathian hmunhma pek si. Nangmah nin ṭan na lak i ee defense nak na tuah si ahcun sa na tlai hlei lai lo. Pathian hmunhma na pek si ahcun Pathian cu a mi hna lei ah zungzal a ṭangtu si. Nan sinah zungzal in kan umpi lai, hremnak vawlei nih an pek hna lai, ṭih hlah u, vawlei ka tei cang tiah Jesuh nih bia a chim. Cucaah lehrulnak teirul chamnak hi kanmah ta si loin Pathian ta si timi kha practical. Phaisa hna hi a caan ahcun Pathian aw theihnak kan dawntu si cu. A biathli kan theihnak dawntu si cu. Cucaah temhinnak hi ṭha maw? Ṭha tuk ee. Zumtu hna caah cun. Zo hodah na si ti kha an fiannak si. Pahnihnak ah cun lungthin fek kha kan ngei chinchin. Harnak na von ton tikah, aw Pathian ka caah chiahpiakmi si, na lungthin kha fek deuhdeuh, a har deuhdeuh, sui bantuk na thiang deuhdeuh, kha tuk Bawipa nih an duhpiakmi si cu. Sui bantuk in thiang deuhdeuh. A pathumnak ahcun thazaang thar hmuhnak si. Zumhnak ruang hremnak a tuartu hna nih hremnak nih a hrem khawh ve lomi lunglawmhnak kha tam chinchin an hmuh. Lenglei hremnak a ra, chunglei hremnak a ra ko nain zei a si? An lunglawmhnak hi a ṭum hrimhrim lo. A tan ah a ṭum hrimhrim lo. Cucaah Khrihfa bu tuanbia rak zoh hmanh. Hremnak a karh paoh ah hin Khrihfabu hi an karh ve i lunglawmhnak zong a tam deuh. Hremnak a um lo ah hin dakaw kan daithlan viar i kan domh tuk dakaw kan daithlan viar cu. Keimah zong ka si ko lai caan ah cun. Taksa le kan sinpi kan von i nom tuk han dakaw kan daithlan ve cu. Hremnak pressure kha a tam deuh si ahcun kan ṭan lak kha ṭha ve cu. Zumtu hna caah. A tanglei ah hlei sarihnak hlei riatnak kha kan kal colh lai. Paul le Khrihfabu an i pehtlaih ning kha hika zawn ah hin kan hmuh. Paul nih zeitindah ti ti ahcun hlei sarihnak te ah khan nan rel si ahcun tawite nan hmuh ko lai. U le nau hna, kan lung cun kan i ṭhen lo nain kan pum in tlawmpal kan i ṭhen tikah hin kan in ngai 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 hna i nanmah hmuh ṭhan kha kan duh hringhran dah. Zeidah a chimhmi muru si ti ahcun an i pehtlaih ning fellowship a chim duhnak si. Anmah he cun an i ṭhen i donak ruang hremnak ruangah Ethen le an kal i Korin ah an kal. Korin ah an um i Korin cun a tuak peng hna. A tuak pengmi thil pathum zei a si ti cun hremnak kha an um lio hnakin a fak deuh. Cutikah hremnak lakah zeitindah an um lai ti hi Paul a thinlung chungah a um peng a tuak pengmi si. Pahnihnak ah cun cawnpiaknak dik lo kha an lakah um hoi. Bawipa ni cu tu hi si cang, kan hman cang. Kum thong ram cu tu hi si cang ti cawnpiaktu um cu kanmah lak zong um um so hngalh lo si. Kum thong ram zong hi tu hi kan tep cang ti bantuk cawnpiaknak kha a um ve. Bawipa ni cu a si ti lai lo, Jesuh Khrih a ra ṭhan lai lo. Hnabei ding um lo dakaw, cucaah nan Khrihfa sinak kir u, a laka. Zeihmanh santlaihnak um lo. Paul nih hin tuanbia dakaw an chim, a mang dakaw an chim ti kha cawnpiak hna man lo Paul nih khan he chet ci an rak tuh ve. Khakha Paul nih khan a thei i a thinlung in a ruah pengmi si. Pathumnak ah cun a cheukhat kha an tlu taktak. Paul nih ca a ṭial tik a cheukhat kha an tlu. Paul le caṭial ruangah si hnga maw ka ti. Paul thangchiat si loin an rak rel palh. Paul caṭial ruangah a muru si loin Paul i ca kuatmi kha Korin Khrihfabu khan ca a ṭial ca a ṭial i dawtnak le mitthli he nunnak pek zong kan duh tinak kong kha ṭial i a hei kuat hna i Jesuh Khrih zong ra ṭhan lai ti kha a le van that sual na ṭuan ṭul no wal lo a le Jesuh Khrih a ra thaichun a ra cang lai hei rian ṭuan ti hlah Tilum khua thawngṭha kan rak chimh lio ah nungkam a thi cangmi nan thei ma Falam ah hin cabu ṭial pengmi si thaichun nazi 12 Jesuh a ra lai An thil an zuar dih i tilum khua pawl cu khakhan volleyball beng le lente celh khan an hngah cang. Hleikhat le cheu si ra bal lo. 12 ra ti lo. Hey, punung kam zeitin a rat lo hi. Zah ka bia cu nan zumhnak. Kei cu ka theih mei. Ar an, an zuar ciami zong chimui te hna pawl, thlaici vialte pawl cu an lak. Bawlbawl an puknak ah pa nga an ṭhuat ngah sual i hei tuzan zei ka si lo si cu nan kuan lai hi aw ti. Anih khi mi nuam pakhat zong a si. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai ti kong an theih tik an hnabei sei tuk i rian ṭuan ti loin thathu in an um. A cheukhat mi bantukin pasal pi ni fate um i ṭhut peng TV hmai duk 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 ti um hi cu nan pa si ve sual hnga maw? Bantuk mi si ahcun mi hrot lo si. Tha cam piak u fakpin duh lo si cun warning pe u. A duh lo ri si cun excommunication tuah u thawl u. Ka chim duhmi cu warning nan pek ta lai. Nan cawn piak ta lai. Kha ti khawh lomi a thut lo lo thu rian tuan zong huam lomi taksa lei zong thlarau lei zong thathu hrimhrim khi cu a ngah bak lomi si. Cheukhat puan tha thu Jesuh ratnak an ti kha khan Paul nih a donghnak zeitindah a si a ṭuan lomi cu ei zong ei hlan hna seh a vun ti tak oh ṭuan ning pei si an ti cheu an tha tho ṭhan ṭuan Pathian bia hi merh sual ahcun si lo pi kal si cu Uca cu bantuk mi an um cu bantuk mi an umnak ahcun thazaang fak pin a pek i an i pehtlaih ning ah hin zeitindah an i pehtlaih timi kha run lengter ṭhan. An thinlung chungah a caam zungzal. Sullam cu zei ruang dah si? An i pehtlaih ning kha fek. Cawnpak cawnpiaknak hmaan lo an ton tikah hnulei an kir lo, an i pehtlaih ning a fek. An i pehtlaih ning a ṭhawng. Harnak an ton tikah a leng. An i pehtlaihnak a dik. Zeiruangah dik ka ti, a hmaan ka ti. Paul in Thessalon Khrihfabu sin beiseimi pakhat hmanh a ngei lo. Pathian rian kan ṭuannak ah mipi sin beiseimi kan i ngeih si ahcun Pathian rian kan ṭuan kho lo. Hmaan maw? Hmaan. an sinin beiseimi a ngei lo, Pathian rian a ṭuan tikah amah te a cawm. Hihi a biapi taktakmi a si. Rian zong ṭuan pah ding, mah te zong i cawm ding si ko. Self support hi tuah ding si ko. Khrihfa nu Khrihfabu nih hin pungman kan thih hlan cu a kan zohkhenh lai ti hi na beisei ding um lo. Paul nih beiseimi an sin ngah dingmi hmuh dingmi beiseimi pakhat hmanh a ngei lo. Thessalonika khua pawl zong nih Paul sin na beisei dingmi thil reri chawva an ngei lo i an ngeihmi cu Pathian biatak lawng si. Hallelujah. Pathian biatak nung lawng si. Paul zong na beiseimi a ngei lo. Pathian rianṭuannak a biapi taktakmi cu mipi kan i pehtlaihnak ah a zeimaw zeimaw ṭukṭak i i pehtlaihnak hi Pathian rianṭuan hi Pathian caah fihnung a si. Pathian nih a caan ahcun mipi a hman caan ah kan cawm ko lai. Amen. A kan cawm lo zongah Bawipa nih a kan cawm ṭhiamṭhiam ko. Cu lungput kha ngei i Pathian rianṭuan kha Paul i nunnak in an i pehtlaihnak ah kan hmuh khawh. Zeidah ka chim duh ti ahcun hika zawn ah hin hleiriatnak ah tanglei kan kal lai. Satan nih Paul Pathian Khrihfabu tong kho lo dingin rian a ṭuannak hmuh ning phun hnih te ka lengter ta lai. Nan sin rat kan duh peng na tein kan ra kho lo. A celh in kan celh lo sinain Satan nih ka lam a donh ti a kham ti. Zeitindah a kham mah hihi ruah ning phun hnih Bible zumh ning phun hnih a um i Paul i ka pum chung i hling a timi zong kha a dam lo ruang i hling zong kha a si kho. A dam lonak ruangah khan hling kha ceunak nih a kah ah khan a mit zong hi tampi Paul hi dam lonak a ngei. Cun Bawipa pekmi hling zong kha um ti kha fiang tein kan theih. Cun a tangle ah kan zoh ṭhan dingmi cu Johnson le a hawile pawl nih khan phaisa tampi kha pek in anmah zong kha luatter an si tikah chuahter an si tikah khan Paul kha ra ṭhan ti lo dingin buainak hnahnawhnak hi Thessalonika khua hin a tam tuk lai ti i ca a thli tein an kuat zong si kho timi hi ruahnak phun hnih um. A zei khom a si ah Johnson hmangin Satan nih rian ṭuan kha a si kho. Cun zei si kom ah amah pum dam lonak ruang a ngeihmi zong ah khan Satan rianṭuannak si ti zong Paul a timi zong a si kho. Cucaah amah cu kal kho lo. Curuangah Timote hi a si khawh chungin nan sinah ra zokzok seh ti hi ka duhnak saduhthah kan celh ti lo caah Timote nan sinah ka thla tiah Korin in ca ṭhil an sinah cakuatnak kha kan hmuh hika zawn ah. Zeidah a muru si? Pathian Khrihfabu le Paul i pehtlaih ning le i ton ding i a ṭih cemtu hi Satan a si. I pehtlaihnak ṭha hi Pathian mi le thlarau mi he member le pastor te pehtlaihnak ṭha fekte ngeih ding hodah a ṭih cem ti cun Satan nih a ṭih cemmi si. Zei ruang dah Khrihfabu a ṭhawng thluahmah lai? A fak chinchin lai ti kha a si. Kha sau lai lo ka ti kha donghnak lei kan phan cang hi. Hleikuanak sunparnak hrawmṭi ding i thimmi an sinak kha Jesuh Khrih a rat tikah kan ruahchannak, kan i lawmhnak le sui luchin kan hmaihngalnak nan si. Paul hi ka zawn ah hin a vun chim ṭhanmi cu thangṭhatnak hlorhnak biafang ti sehlaw a dawh deuh lai. Hlorhnak biafang thangṭhatnak biafang a si. Hihi kan Bible cheukhat nih hin nanmah lawng hi timi a hmannak a um i hihi Bible dang ahcun midang kha niamter hlei loin a ti. Paul i hlorhnak conglawmhnak biafang a hmanmi hi a dawh tuknak cu orhlei pawl kha a hlorh ruangah kehlei pawl an lungfak ding kha si lo. Kehlei pawl kha hlorh an si ruang orhlei pawl kha an lungfak ding si lo. Mi hlorh zong hi thiam hau. A si lo pimi na hlorh sual ahcun midang zong a lam chih te lai. A lam chih te lai. A puitlin lo bak si ahcun na hlorh sual si ahcun hika pawl lungfak dih lai, hika pawl lungfak an ngaihchia dih lai. Paul nih midang kha niamter lo in a ti. A lawmhnak biafang a hmanmi cu a si ti ahcun hmanmi cu ruahchannak timi living hope ruahchannak timi biafang a hman. Peter kuat khatnak pakhat pathumnak ah ruahchannak zumtu hna nih khan nan ngeih cangnak kong kha ti living hope timi ruahchannak a hman. Cu ruahchannak cu phun thum a rel i immovable hope. ṭhial khawh lomi a zeiti hmanh na harnak le hniksaknak zong nih a ti khawh lomi a chei khawh lomi ruahchannak kha nan ngei. A glorious hope. A sunglawi taktakmi hi vawlei sunparnak he tahchun cun tahchun awk a ṭha lomi sunparnak nih an thomh cang e timi biafang man. Cucaah hi ruahchannak hi Pathian sin lawnglawng a ra. Zeitik ah dah kan co? Zumhnak in kan cohlan tik lawnglawng kan nun ah a tak in lang. A donghnak lei ah a ti rihmi cu a si tiah cun kan i lawmhnak sui luchin an si. The crown of rejoicing. Lunglawmhnak sui luchin an si. Mah cu Bible nih phun nga hrawng a langhter i pakhat tein hrilhfiah hau lo nan theih ciami si. Crown of righteousness. Zumtu vialte nih dinfelnak sui luchin hi co ding kan si. Amah hngaktu vialte nih hin khamnak cotu vialte kan co lai. Pahnihnak ahcun teinak a hmumi ca i sui luchin incorruptible crown a rawk kho ti lomi sui luchin. A pathumnak ahcun tukforhnak a teitu hna ca i chiahmi laksawng a um i sui luchin cucu crown of life cucu an an co lai. Tucawngtu hna ca chiahmi sui luchin a um ṭhan i crown of glory mah kha cu member an tel lo. Tucawngtu vialte pastor pawl nih an co dingmi si. Peter kutkhatnak panga pahnihnak chung zong kan hmuh khawh. Donghnak ahcun crown of rejoicing. Amah hngaktu temhinnak a tuar i lungsau te Khrih Jesuh ratnak a hngaktu vialte ca co ding cu si. Nanmah zeitindah ti? Ka ruahchannak le ka sui luchin le a donghnak ah ka hmaihngalnak nan si. Hi hmaihngalnak timi hi a ṭha tuk. Fapa ka ngei i tu hi fanu he pahnih te ka ngei i an hon puitling deuh deuh tu ka hmai a hngal deuh deuh. Puitling hna hlah selaw ka hmai a hngal lai lo. Hmai hngal timi cu bochan ah an vun tlak i an hong puitlin i an mi chawnh ning cun an khuaruah ning tampi aa thlen ka hmuh i ruangah nanmah sin zongah hin ka hmai hngal. A sullam cu si. An khuaruahnak, an nuntu zia le an umtu ning khi Judea ram chung Khrihfabu vialte cawn awk tlak an si caah zeitindah Paul nih ka hmai hngalnak nan si. Aw mah ka Khrihfabu member hi ka hmai hngalnak an si ti he khin a khatmi si. Cucaah Paul i hmai hngalnak Khrihfabu an si. Cu bantuk nun hi a biapi taktakmi si. Si ahcun pathum in zeidah kan cawn khawh? A pakhatnak ahcun Pathian bia he a bia ning tein cohlan i zuam. Ti cawh len hau lo. Mix everything. Zeizong vialte cawh dih kha hau lo. Pathian bia cu a bia ning tein cohlang. Mah kha kha na nun remtu a si. Tuarnak innak na ton tikah na lungfek ko seh. Zeiruang dah ti ahcun Pathian nih chiahpiakmi laksawng um ti philh hlah. Pathian mi spiritual man thlarau mi he pawngkam i um le i pehtlaihnak hi zeitik hmanh ah philh hlah. Cucu Paul nih Pathian Khrihfabu Thessalonika khua i a cah pengmi si. Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai, kan dir hna lai.